Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi ini sebagai kegiatan rutinitas kita di cuaca yang cukup ekstrim dengan angin yang cukup kencang, kami menghimbau kepada warga masyarakat khususnya Dusun Satu Lampingan Desa Kaliwangi agar berhati-hati, terutama yang mempunyai pohon yang cukup tinggi dekat rumah, agar berhati-hati karena cuaca yang cukup ekstrim bisa menumbangkan pepohonan yang ada di sekitar rumah yang berakibat menimpa rumah warga. Untuk itu mohon untuk waspada. Ini, angin cukup luar biasa. Ya, mohon kewaspadaannya kepada warga masyarakat Dusun Satu Lampingan. Ya. Demikian rutinitas kita keliling, mudah-mudahan aman dan terkendali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.